أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jalsadan önce Mekke fethinin olayları anlatıyordum. Bazı İslam muhalifleri ve onların İslam kabulüyle ilgili ben bazı şeyler söylemiştim. Hazreti Hamza'yı Uhud gazvesine şehit eden Habşi oradan kaçtı ve Taif ehli İslam kabulünce bu da geldi ve İslam kabul etti. Bu Vahşi, Habşi değil, Vahşi'nin İslam kabulüyle ilgili şöyle anlatıyor Buhari. O diyor ki ben Mekke'de kaldım. İslam yayıldı ve ben Taif'e doğru gittim. İnsanlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elçiler gönderdi ve bana şöyle dediler. Ve bana söylendi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elçilere dokunmaz. Ben de onlarla beraber gittim. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vardım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni gördüğünde şöyle buyurdu. Sen Vahşi misin? Ben dedim evet. O şöyle buyurdu. Sen Hamza'yı mı öldürmüştün? Evet, haklısınız dedim. Bunundur Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Senin için mümkün müdür? Senin için yüzünü benden gizlemesi mümkün müdür? Diyor ki bunun üzerine ben oradan gittim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aslında bana yüzünü gösterme. Yani benim aklıma o şeyler gelmesin. Sonra Vahşi diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Musallema isyan çıkardığı zaman ben Hazreti Hamza'nın intikamını almak için ona karşı çıkmayı karar verdim ve ona ne yaptıysam yani onu ve ondan sonra o öldürüldü. Ben gördüm ki birisi bir duvarın yanında duruyor. Onun saçlar dağınıktı. Yani Musalman kazabı gördüm diyor. Bunu da ben ona darbe indirdim ve hançerle onu öldürdüm. Ansar'dan birisi ona doğru koştu ve onun başını vurdu ve öldürüldü o. Amr bin Haşim'in cariyesi vardı. Bu şarkıcıydı. Mekke'nin fethinden önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısına çıktı ve
muhtaç olduğunu arz etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki senin ne oldu, senin o şarkıcılığın ne oldu? O şöyle dedi. Müşriklerin reisleri Bedir'de savaş öldürüldüğünden beri bunlar şarkıları dinlemeyi terk ettiler. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hicv ederdi. Bu da İslam kabul etti ve Hazreti Ömer zamanında vefat etti. Hilafet zamanında. Hazreti Haris bin Hişam o da İslam kabul etti. O Mekke'nin çok sevilen bir reis idi. Ve Abu Cehil'in babası tarafından kardeşi oluyordu. Mekke fethedildi. Bu ve Abdullah bin Abi Rabia Hazreti Ümmü Hani'nin evine girdiler. Çünkü Hazreti Ali bunları öldürmeye geliyordu. Hazreti Ümmü Hani her ikisini sakladı. Ve bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e huzuruna çıktı. Ve dedi ben bunlara aman verdim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senin aman verdiklerini ben aman verdim de buyurdu. Haris bin Hişam şöyle diyor. Biz 2 gün bu evde kaldık. Ondan sonra biz evlerimize döndük. Biz avluda oturuyorduk. Hiç kimse bize karşı çıkmıyordu ama Hazreti Ömer'den biz korkuyorduk. Ben diyor kapımın önünde oturuyordum. Aniden Hazreti Ömer geldi, selam verdi ve geçti. Diyor ki ben utanıyordum ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni görmesine utanıyordum. Çünkü o her yerde o beni müşriklerle beraber görmüştü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iyiliği ve onun rahmeti benim aklıma geldi. Ve onun huzuruna çıktım. O Mescid-i Haram'da giriyordu. O bana çok ahlaklı davrandı. Ben ona selam verdi. Kelime-i şehadet okudum. Kelime-i şehadet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün Allah'a hamd etti. O sana hidayet verdi dedi. Senin gibi insan nasıl İslam'dan uzak kalabilir buyurdu. Bunu da Haris şöyle dedi. Ey Allah Resulü ben İslam'dan uzak kalamayacağımı öğrendim. Anladım. İşte Suheyl bin Amr da İslam kabul etti. O diyor ki Resulullah Mekke'ye girdiğinde ve her şey galip geldiğinde ben evime girdim. Kapımı kapattım, üzerime kapattım. Ve oğlum Abdullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdim. Ki benim için Peygamber Efendimiz aman alsın. Ben korkuyordum ki ben öldürülebilirim. Hazreti Abdullah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıktı ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim babam sizden aman istiyor. İşte bütün Mekkelilere zaten aman verilmiştir ama bunlar öyle aimmatul küfürlerin liderleridir ki bunlar kendi yaptıklarından dolayı hiç böyle aman bulacaklar zannetmiyorlardı ve kuşku halindeydiler o aman verilmesine rağmen, herkese verilmesine rağmen. Bundan dolayı o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğluna gönderdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkese aman verilmişti demişine rağmen. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet o
Allah'ın amaniyle barış içindedir, emniyettedir. Karşımıza o evinden çıksın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem etrafında oturan ashaba şöyle buyurdu. Sizden kim Suheyl'le karşılaşırsa onu sakın keskin gözlerle görmesin. Onun gibi şerefli bir insan İslam'dan uzak kalamaz. Gördü ki onun tuttuğu yolun için faydalı değildir. Hazreti Abdullah babasına döndü ve ona Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyruklarını anlattı. O Suheyl şöyle dedi. O çocukken de ihsan eden birisidir ve şimdi bu yaşta da ihsan eden birisidir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Suheyl hep gelip gitti. Hunayn gazvasına girdi ama daha İslam kabul etmemişti. O zamana kadar müşrik idi. Oradan geri dönerken Cirana makamındayken İslam kabul etti. Yani yaşadığı Mekke'den 27 kilometre uzak bir yerde bu yer. İslam kabul ettikten sonra onda olağanüstü bir manevi değişiklik yaşandı. O İslam kabul edenlerden en çok namaz, oruç ve sadakada en onlardan birisidir ve Kur'an okurken çok ağlardı. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Ben Haccatul Veda'da gördüm ki Suheyl bin Amir boğazlama yerinde duruyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kurban hayvanlarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getiriyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kurbanlarını kesti ve saçlarını kestirdi. Ben diyor Suheyl'i gördüm. Suheyl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kestiği saçlarını kendi gözlerine sürüyordu. O zaman diyor bu kadar ben anladım ki bu Suheyl Hudeybiye antlaşması vaktinde Peygamber Efendimiz'e Bismillahirrahmanirrahim yazmasına engel oluyordu ve Muhammed kelimesiyle beraber Resul kelimesinin yazılmasına itiraz ediyordu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah kelimesi silinmediği müddetçe o sözleşmeyi imza atmadı. Hazreti Ebu Bakır diyor ki bunun üzerine ve Allah'a hamd ve sena ettim ki o Suheyl'i İslam'a İslam'a doğru getirdi ve İhlas ve vefada bu kadar ilerletti. Suheyl bir Amr'in başka bir olay şöyle anlatılıyor. O diyorlar o çok büyük bir hatibiydi. O Bedir Savaşı esnasında kafir olarak Müslümanlara esir düştü ve Hazreti Ömer Resulullah buyurdu ki ya Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun iki ön dişini çıkartıralım orada bu nişanlar yapmıştır ve bu böyle yaparsanız bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in karşı hiçbir zaman bu hitap yapamayacaktır, konuşamayacaktır. Resulullah dedi ki Ömer bunu bırak belki pek yakında öyle bir şey yapacaktır ki sen onu öveceksin. Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala onu cezalandırmak istiyordu. Ama bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır ona bir şey demeyin buyurdu. Bir zaman gelecek ve bu öyle işler yapacaktır, öyle konuşacaktır. Siz onu öveceksiniz. İşte Peygamber Efendimiz'e vefat etti. Mekke'dekiler biraz imani açıdan sarsıldı ve murtad oldular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeliler üzerine tayinlenen vali saklandı
O zaman Hazreti Süheyl ayağa kalktı ve dedi ki ey Kureyşliler siz en sonra İslam kabul ettiğiniz halde ilk murtad olanlardan mı olacaksınız? Bu din güneşin ve ayın doğuş ve batısına kadar yayıldı gibi bu İslam dini yayılacaktır ve uzun bir konuşma yaptı. Onun konuşması neticesinde Mekkeliler etkilendi ve onlar irtidattan uzak durdular ve onları sebat gösterdiler İslam üzerine. Hazreti Utba'nın kabul-i İslam şöyledir. Hazreti Abbas diyor ki Fetih Mekke gününde Peygamber Efendimiz bana şöyle dedi. Senin yeğenin Utba ve Mavta nerede Ebu Lahab'ın onları? Ben dedim ya Resulallah ben onları görmedim. Resulullah dedi ki ben onları görmedim. Onlar neredeler? Hazreti Abbas dedi ki onlar diğer müşrikler gibi bir kenarda duruyorlar. Bir kenara çekilmişler. Resulullah Aleyhisselam onları çağır buyurdu. Hazreti Abbas binip onlara gitti. Onlar getirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara İslam'a doğru çağırdı. Onları İslam'a davet etti. Onlar İslam kabul ettiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı. Onların ellerini tuttu. Hacer Esved Kabe arasındaki bir yere getirdi. Orada dua etmek o duanın kabuliyetinin bir makamıdır. Orada Resulullah dua etti. Ve o çok mutluydu Resulullah Aleyhi ve Sellem. Onun yüzünden belliydi mutluluk. O dedi Hazreti Abbas dedi ey Allah Resulullah Aleyhi ve Sellem Allah Teala seni hep mutlu kılsın. Ben senin yüzünde mutluluk eserini görüyorum. Evet dedi ben Allah'ımdan amcamın iki yollarını Allah'tan istemiştim. Allah bunlar bana verdi. Osman bin Umeyye'nin kabul-i İslam'ın hikayesi vardır. Bu Umeyye bin Half'ın oğludur. Kureyş'in fasihul bayan insanlardan birisidir. İslam düşmanıydı. Müslümanlara çok eziyet veriyordu, çektiriyordu. Bedir Savaşı'ndan sonra o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öldürme planına katıldı. Bunun adı katli vacip onların içinde olmasına rağmen bu suçlarından dolayı Mekke'den kaçmıştı. Umayr bin Vahab bunun arkadaşıydı ve İslam kabul etmişti. Bu Umayr de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek için bir keresinde gelmişti. Ama ve bu Mekke'den Medine'ye gönderilmişti. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun bütün planını anladı. Ömer bu mucizeyi görünce o İslam kabul etti. O Mekke'ye geldiğinde Ömer bin Vahab Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıktı ve dedi ey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Safvan benim milletimin reisidir. O buradan kaçtı. Siz ona aman verin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona aman verildi buyurdu. Bunun üzerine o dedi ki bana bir ona senin aman alameti olarak verilecek bir şey göster. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sarı çıkardı başından ve ona verdi. Hazreti Ömer yola çıktı ve Safvan'ı gidip buldu.
O bir gemiye binip oradan neredeyse gidecekti. Ve dedi ki bak beni insanların en temiz olan insan, en merhametli olan insanın yanından geldim. Kendini helak etme. Ben senin için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de aman getirdim. Safvan dedim. Ben seninle gitmeyeceğim. Bana bir alamet göster. Benim tanıdığım bir alamet olsun. Bunun üzerine o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem verdi. Sarı ona gösterdi. Bunu da Safvan onunla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama ikindi namazını kıldırıyordu. Resulullah selam verdiğimde Safvan yüksek sesle dedik ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ömer bana senin sarını getirdi ve senin bana aman verdiğini söyledi. Resulullah bu doğru mu? Resulullah evet bu doğrudur. Bunun üzerine Safvan dedi ki bana 2 aylık muhlet ver. Ben İslam kabul etmek istemiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sana 4 ay veriyorum. Sen inşallah İslam kabul edeceksin. Nitekim Safvan müşrik olarak Mekke'de yaşadı. Resulullah Havazın'a gitti ve Gazve Hunayn ve Taif'ten sonra o Resulullah Safvan'ı gördü. O oradaki vadi develerle dolu vadi böyle göz dikmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu vadi senin ilgini mi çekti? Sen çok taaccüp ettin bunu görünce. O dedi evet. Resulullah dedi ki burada ne varsa hepsi sana veriyor. Al git. Bunu da Safvan onlar aldı. Ve dedi ki ne kadar güzel bir şekilde bir peygamber cömertliği gösteriyorsa başka kimse böyle cömertliği gösteremez. Ben şehadet ediyorum ki Allah birdir ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resuludur. Safvan Hazreti Muaviye zamanında vefat etti. Bazılarına göre Hazreti Osman'ın zamanında şehit oldu. Bu Mekke fethi vaktinde İslam kabul eden bu insanlar büyük manevi değişikliklere nail oldular. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki bir keresinde Hazreti Ömer Mekke'ye geldi hilafet zamanında ve bu reislerin hepsi Hazreti Ömer'i görmeye geldi ve bunlar düşündüler ki Hazreti Ömer bizim ailelerimizi çok iyi tanıyor. Kendisi şu an o hükümrandır ve bizim ailelerimizi tanıyor. Onun için bu bize çok saygı gösterecektir. Ve biz eski etmiş olduğumuzu saygınlığımızı yeniden bize kazanacağız. Hazreti Ömer'e geldiler ve konuşuyorlardı. Tam konuşma esnasında Hazreti Ömer'in meclisinde Bilal Hazretleri geldi. Daha sonra Hazreti Hubab geldi. Bunu böylece arda ilk zamanlar iman eden köylüler geldiler. Onlar bu reisler ve onların atalarının köyleri olarak kalmışlardı bir zamanlar. Onları bu köylülerine çok zulmediyorlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh her köleyi hoş geldin dedi. Onu çok güzel bir şekilde karşıladı. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Hazreti Ömer her köle geldiğinde onları reisleriymiş gibi onlara karşıladı ve reislere dedi ki siz biraz geri çekilin bunlar otursunlar diye.
ve her ilk iman edenlerden ve kölelere geldikçe Hazreti Ömer onları ön tarafa tuturdu ve orada o oturan reisler, Hazreti Ömer'le görüşmek için gelen reisler, onlar geri çekile kapıya kadar gittiler, dayandılar. O zaman büyük salonlar yoktu, küçük odalar vardı. Onlar hepsi bu odada sığınamazlardı. Onun için onlar geri çekile terliklerin konduğu, ayakkabıların konduğu yere gelip oturmak zorunda kaldılar. Ve onlar baktılar ki, onlar bu durumu baktıklarında onların kalbi çok etkilendi ve yaralandılar kendilerince. Böyle Allah tarafından öyle oldu ki üst üste o gün öyle köleler üst üste geldi ki bu reisler her köle geldiğinde geri çekilmek zorunda kalıyordu. Ve onlar buna dayanamadılar ve dışarı çıktılar ve birbirine şikayetçi olarak şöyle dediler: bakın bugün biz çok rezil edildik, küçük düşürüldü. Her köle geldiğinde bizim geri çekilmemizi emredildi ve bizi terliklerin bulunduğu yere oturmak zorunda kaldık. Bunu da bir genç dedi ki, düşünün, bu suç bizim midir, Ömer'in midir? Bu aslında bir düşünün, bizim atalarımız suçudur. Allah'ın Resulü geldiğinde bizim atalarımız ona muhalefet ettiler ama bu muhalifler onu kabul ettiler. Ve onun her sıkıntı zamanında onunla beraber oldular ve sıkıntılara katlandılar. Onun için eğer biz eğer küçük düşürülürsek bu bizim suçumuzdur. Hazreti Ömer'in suçu değildir. O böyle deyince diğerleri dediler ki evet, biz de atalarımızın suçudur. Biz bunu kabul ediyoruz. Ama ancak bu zillet lekesini üzerimizde nasıl böyle silebiliriz? Aralarında konuştular, dediler ki biz hiçbir bilmiyoruz, bunun bir yolunu bilmiyoruz. Gidelim Hazreti Ömer'e gidelim, Hazreti Ömer'e soralım bu nasıl mümkün olabilir? Gittiler Hazreti Ömer'e anlattılar. Bugün bizim başımıza ey Ömer ne geldi? Siz de biliyorsunuz ama Hazreti Ömer dedi ki bakın ben kusura bakın ben mecburdum bunu yapmaya. Çünkü bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meclisinde saygın ediler. Bunlar sizin köle olabilirler ama bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisinde saygın ediler. Nitekim ben onlara saygı göstermek zorundaydım. Gençler dediler ki evet efendim, biz biliyoruz bu bizim suçumuzdur. Ancak bu lekeyi biz nasıl temizleyebiliriz? Hazreti Müslim radıyallahu anh diyor ki bugünlerde biz bunu tahmin etmemiz bugün çok zor ki o Mekke reisleri onların ne kadar etkileyici olduğunu Mekke'de ne kadar etkileyici olduğunu biz bugün tahmin bile edemeyiz. Hazreti Ömer Mekke'de yaşamıştı, Mekke'de büyümüştü. O Hazreti Ömer onların ataların ne kadar saygın olduğunu çok iyi biliyordu. Ve hiç kimsenin onların karşısında kıpırdayacağını hiç cesaret edemezdi. Böyle bir söz söyleyeceğini cesaret etmezdi. Hazreti Ömer bütün o olaylar onun gözünün önünde serildi ve o çok duygulandı. O kadar duygulandı ki konuşması imkansız oldu. Sadece elini parmağını kaldırabildi ve Suriye'ye doğru parmağını kaldırarak dedi ki orada, yani öyle işaretle dedi ki orada savaşlar var, cihatlar var. Gidin oraya katılın, belki böylece bu leke silinir. Nitekim onlar hepsi, o gençlerin hepsi, o reis zadelerin hepsi oraya doğru çıktılar ve onlardan hiç birisi sağa geri gelmedi. Hepsi orada şehit oldular ve böylelikle onlar o lekelerini, ailelerindeki lekelerini sildiler. Cenk-i Yürmük Savaşı'nda
bu reiszadeleri çok büyük cesaretler gösterdiler. İkrima ve Yermuk savaşında İkrima ve onun yanındakileri, onun arkadaşlarını Müslümanlar aradılar. Onlardan 12'si çok şiddetli bir şekilde ağır yaralıydılar. Hazreti İkrima bir onlardan Hazreti İkrima'nın bir Müslüman geldi ve Hazreti İkrima'nın durumunu gördü ve dedi, ey İkrima bende su vardır ve su iç. Hazreti İkrima o yanında Hazreti Abbas'ın oğlu Hazreti Fazl'ın yaralı olduğunu gördü. Hazreti İkrima dedi ki hayır yok ben içemem, ben düşünemem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i o zamanlar biat ettiğinde, benim ona muhalefetinde biat ettiklerimde onların susuz kalıp vefat etmesini ben kabul edemem. Onun için sen su ona var. İşte bakın onlar böyle değişmişlerdi. Onlar nitekim sen git Fazıl bin Abbas'a su ver. Bir su artarsa bana getir. O Müslüman elinde su bulunan Müslüman Fazıl bin Abbas'a gitti. O dedi ki o burada bak orada Müslüman var. O da yaralı. Onun daha çok ihtiyacı vardır. Oraya gittiğinde de o Müslüman öbür Müslümana doğru dedi ki ona git. O benden daha çok muhtaçtır. O son yaralıya vardığında şey de olmuştu. O geri geldiğinde o da vefat etmişti. Ve geldikçe Hazreti İkrima'ya gelene kadar bunlar hepsi vefat etmişlerdi. Davet ilallah için, tebliğ etmek için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı bölükleri yollamıştı. Farklı yerlerde bu bölükler gönderildi. Bunların gayesi savaşmak değildi. Bunların asıl gayesi tebliğ etmekti. Ve bazı yerlerdeki putları kırmaktır. Çünkü onlar tevhide iman etmekte bir engel idi. Çünkü onların tasavvuru Arapların kalbinde uç putun çok saygın ve Lat, Manat, Uzza bunlar çok Lat Taif'teydi. Bütün Arap'ta onu çok saygı gösterilirdi ve onun adına yemin ediyorlardı. Ve onun adına da işte kurbanlar keserlerdi. Amr bin Luay ki o Arabistan'daki putperestliğini orada getiren oydu. Ve o Manat da Arapların çok eski bir put idi. Bu Mekke ve Medine'de arasında bir yerdeydi. Ehli Arap ona çok saygı gösterirlerdi ve onun için kurbanlar keserlerdi. Manat adıyla ihrama girerlerdi. Safa ve Marva arasında buna saygı olsun diye say yapmazlardı. Orada saçlarını kestiren yerde Manat'a gelip orada saçlarını kestirirlerdi. Uzza Kureyş'in çok büyük bir putuydu. Onun için bir kurban yeri yapmışlardı ve orada onun adına kurbanlar keserlerdi. Ve onun adı üzerine çocukların adlarını koyarlardı ve yemin ederlerdi onun adına. Amr bin Luay o çok korkunç düşünceler insanların kalbinde bu putlarla ilgili yerleştirmişti ve insanlar Araplar bu putlardan korkardı ve çok korkarlardı. Ve onlara göre
Allah farklı mevsimlerde bu putların yanına gelirdi ve orada geçirirdi. Araplar Uzza'yı o kadar önem gösterirlerdi ki onlar ona hediyeler ve getirirlerdi. İşte Ebu Süfyan aynı o Uhud Savaşı'nda inna lana uzza ve la uzza lakum demiş. Yani bizim Uzza putumuz var, senin yok. Aile Arap uç puta çok saygı gösterirdi ama bu Uzza Kureyşliler için çok önemliydi. Kur'an-ı Kerim her uçundan bahseder. Afar ayetumul lata vel uzza vel manat salisatel ukhra. Kur'an-ı Kerim bu şekilde söylüyor. Alakumuz zakaru ve lahul unsa tilka izen kismetun ziza in hiye illa asmaun samaytumuha antum ve abaukum ma anzalallahu biha min sultan in yattabi'una illa zanna وما تهوى الأنفس ولكن جاءهم من ربهم الهدى. Siz de Lat ve Uzza'nın söyleyin ve üçüncü manatın da acaba sizin için erkek çocuklar ve o Allah için kızlar mı var? Bu çok yanlış bir taksimdir. Bu sizin ve atalarına verdiği adlar değil. Allah bunlar için hiçbir delil indirmemiştir. Bunlar sadece bu sizin nefsani isteğinizdir. Ona uyuyorsunuz. Ancak anlamıyorlar. Ve anlamıyorsunuz. İşte Fatih Mekke'den hemen sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem putların bu merkezlerini yok etmek için karar verdi ki onlar içinde insanların kalbinde onların heybeti yok olsun. Nitekim bunlar da çok bereketli oldu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu adımlar neticesinde onların korkuları gitti ve onları Allah-u Teala'nın azmeti onların kalbine yerleşti. Bu putlar nasıl yıkıldı ve nasıl bu yerler yok edildi? Bu konuda muhalefet var mıydı, yok muydu? Bunlar daha sonra ben anlatacağım. Namazdan sonra ben 2 cenaze var. Onlar kıldıracağım. Gayb cenazeleri. Gaybi cenaze. Çaudhry Abdulgafur Sahab var. Ve Çaudhry Ghulam Haider Sahab Jamshor'dandır onlar. 92 senesinde vefat etti kendisi. İşte 1900 senelerinde Kot Ahmediye katıldılar. Babası Ahmediyet'i çok sevdiği için bu kendisini 1942'de Kadiyan'a gönderdi dini ve dünyevi talim eğitim görmesi için. Orada sahabanın sohbetinden feyzlendi. Sonra işte Çiniyot ve Rabva'da Pakistan kurulduktan sonra oradan eğitim gördü. 1993 senesinde emekli oldu ve hayatını vakfetti. Çoğunda da bir projede çalıştı. Ahmediyet'in çok cesur bir sipahiydi. Çok cömert birisiydi. Herkesin elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışırdı. Mali fedakarlığı da öndeydi. İşte kaid ilakaydı. Ansarlı'da uzun zaman hizmet verdi. Amir il Amir Nawab Şah ilin amiriydi. Halife Rabi zamanında
ve çok iyi görevini yerine getirdi. Musi'ydi. Onun kızı Umera şöyle yazıyor. Halk hizmeti onun bir hedefiydi. Onun hayatın ülküsüydü ve Allah'ın rızası böyle kazanılır diye inanıyordu. Sadece Ahmadi ve Ahmadi olmayanlar onun ihtiyaçlarını karşılıyordu. Hastalara, yolculara hep yardımcı olurdu. Büyük paralar verirdi. Salsala Jobli için Halifa Salis dediğinde Rabba'daki evini sattı ve o projeye bütün parasını verdi. 3. Halife Hazretleri 66 senesinde Sind eyaletini gezdiğinde Hyderabad'da onun evine gitti. Orada kaldı. 81 senesinde Rabbua'da Kasr-ı Hilafet inşa ediliyordu. O zaman kendisini hükümet tarafından Afrika gönderilmişti. Ve çok iyiydi onun için bunu orada çok onun için çok iyi bir bu fırsatı. Hazur'la görüştü. 3. Halife dedi. Hazur dedi ki her sen Kasr-ı Hilafet şu an yapılıyor. Burada sen dur. Bunun üzerine o orada durdu. O proje üzerinde durdu ve Allah-u Teala da işte o işleri bitirince tekrar gittiğinde devlet tarafından tekrar aynı proje ona verildi. İşte bu hep derdik bu hilafete itaatin bereketidir. Hilafet-i Rabia ile 4. halifede de çok yakın bir ilişkisi vardı. Ben de Pakistan'dayken ben de evine gittim. Orada kaldım. Çok misafirperver bir insandı. Bir keresinde ben gece vaktinde yolculuk yaptım. O zaman durumlar iyi değildi. Sinde böyle asayiş durumu. Beni hep kendisi getirdi götürdü. Ben dedim ki ona sen artık burada kal. Gitme evine, durumlar iyi değildir ama yine de o cesur bir insandı. Arabasını binip evine gece vakti gitti. Asirane Rahimullah için de çok hizmeti vardır. Hapishaneler gidip onlar için onlara destek olmak, onlara yardım etmek ediyordu. İnsanlığı çok severdi, onlara destek verirdi, onlara cömertçe destek oluyordu. Halife zamanın halifesinin her sesini lebbek derdi. Ve hep konuşma hilafetinde olurdu. Onların Ahmadi olmayan arkadaşlar da onunla gelip gidenler de onlar da onun cömertliğinden bahsederlerdi, onun iyiliklerinden. Onun çevresi çok geniş idi. Her yerde bir Ahmadi olarak tanınıyordu. Bütün işte devlet yetkilileri ve Sind içindeki aileler hep onu Ahmadi olarak tanıyordu. Ve o hiç çekinmeden cemaati tanıtırdı, onları Rabbua'ya getirirdi eğer mümkünse. Allah-u Teala kendisine mağfiret eylesin ve onun neslini de
yaptığı iyiliklerini devamını nasip etsin. Muhammed Ali Bedir ikinci cenaze Muhammed Ali Bedir Kirtarpur Feysalabad'dandır bu kendisi. Geçenlerde 70 yaşındayken vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'ın lütfuyla Musi'ydi. Üç çocuk, erkek ve 2 kız vardır. Bir oğlu mürabbidir. O bugünlerde celsa için İngiltere'dedir. Celsaya katılmak için. Bunun için babasının cenazesine katılamadı. Oğlu mürabbi olan oğlu diyor ki bizim babamızın ailesinin 2. Halife Hazretleri zamanında dedesi yani büyük babası Musa Bey Ahmedi kabul etti. Babam diyor namaz devamlı namaz kılan, teheccüd kılan, oruç tutan, insanlara çok ahlakla davranan, iyiliği seven, hilafete aşık olan ve her işte önce halife vakti zamanın halifesinin mektup dua için yazardı. Her zaman sessizce cemaate hizmet ederdi. Elinden geldiğince mali fedakarlıklarla bulunurdu. MT'ye başladığında evinde televizyon yoktu. Ama hemen televizyonu satın aldı ki halifeye zamanın halife sesinden mahrum kalmayalım. Ne zaman halife tarafından bir proje için davet edildi. Babam koşa koşa katılırdı. Birçok gayri Ahmediye'de iş bulmada yardımcı oldu. Ama bazı insanların zarfı o kadar iyi olmaz. Yani zarf derken onlar yani gönüller çok yani içleri çok kinci olur. O aynı insanlar onun için işte onun işten çıkarılması için çalıştılar. İşten kendi çıkarıldı. Ama o şikayet etmedi. Allah sadece dua etti. Sonra aynı şirketin sahibi onu tekrar çağırdı ve ona aynı iş verdi. Ama babam diyor oradan onu çıkarmak için uğraşanlara bu yine de hep iyi davrandı. İşte onun bu güzel ahlakından dolayı Feysalabad'da 8 kişi onun vasıtasıyla Ahmedi oldu. Allah-u Teala onu mağfiret eylesin ve onun evladına da hayırlarını devam etmeyi nasip etsin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر